Mumin morotfua loiyóre musolman ítara, lekin zani, maiyafua zani íba, lekin morotfua íba ze maiyafua pak daman accíl, e pak daman maiyafua híbaye morotfua íbare biya gorí faribó náki no faribó? Héndilla China, Thailand di omuk somuk ere kuri maiyafuain. Héndilla Yuhud Nasarar maiyafuain. Hínore musolman morotfuaine biya goron jayez náki najayez? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz báiye ekkán sual loiyóre hádir óiye, tañr sualor mazé diyan jus. Sual óilde, uggwá fak morotfua otóba maiyafua, zena goijjé de morotfua otóba maiyafua, neka goron jayez né? Dusra nombor jus óilde ki, mumene muchrika, Hindus, endilla Buddhist, endilla kafer biya goron jayez né náki jayez no? Ei onorar muúntu añár báiye sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, foila nombor sualor juwab. Foila nombor sual accíl de, mumin pak daman uggwá morotfuaye zena goijjé de maiyafuar loiyóre, zaniya uggwá maiyafuar loiyóre biya goron jayez né náki jayez no? Yiánor mutalleka Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nuror 3 nombor ayator mazé boyan formaiye, فقال الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Ayat wadeh, foriskar. Yani, uggwá mumin, iman wala uggwá morotfua, zena goijjé de uggwá maiyafuar loi biya goron nan jayez nai, coran. Endilla morotfua zani, maiyafua mumena, yían yó jayez nai. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Dunu cekore, dunu juzore ki goijjé Allah, Allah subhanahu wa ta'ala nofi goijjé. وحرم ذلك على المؤمنين. Haram gora giyé yíanore mumin ókkolor uore. Tayyib. Ehón khulasa ki neeler? Uggwá pak daman morotfuaye zena goijjé de maiyafuare biya goron jayez nai endilla. Pak daman maiyafua zena goijjé de morotfuar loi zani loiyóre biya goron jayez nai. Kiyólla? Allaye haram gora giyé mumin ókkolor uore. Ayator torjuma dile. Emotta mosolar mazé aiyé. Asol óilde ki biya cadir endilla pak daman morotfua, pak daman maiyafuar loi biya cadi on, yián óilde ki biya cadir asol. Zodi honokiya morotfuaye biya goijjé, zena goijjé, maiyafuaye zena goijjé, zanir loi, zaniyar loiyóre biya cadi, yián óilde ki asol. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Biya cadir akdor nekar mazé zani, zaniyar loi biya cadi. Mumin, pak daman, afif morotfua loi, afifa maiyafua loi biya cadi on, yián óilde ki akdor nekar ki re? Asol. Ehón morotfua pak daman, maiyafua zaniya. Endilla goríyore biya goron, maiyafua pak daman, morotfua zani. En goríyore biya cadi goron, yián goríballa buli hodún curut asé, curut óilde ki touba. Zodi ziba zani morotfua óile ók, zaniya maiyafua óile ók, íba zodi touba goijjé de óile, e surotor mazé pak daman morotfuaye, e zena goijjé de maiyafua zodi touba goijjé de óile, hono haraj nai, yani biya cadi gorí faribó. Endilla pak daman maiyafua zena goijjé de morotfua íba zodi touba goijjé de óile, neka goronor mazé hono ki nai, haraj nai. Kintu asol óilde ki, zena zena, pak pak. Asol. Kintu endilla zodi honikka zodi ristar bútore beci, yani maiyafua akhlak, ya to cótan suwari goijjé, ei hoi bade touba goijjé de óile, e surotor mazé pak daman morotfua íba, maiyafua íbare, ki ói zaibo goi, biya goron jaiz. Kiyá? Zekkán ze wojaye biya goron nan jaiz no accíl, yián hótom ói giyé goi, yián. Sabab yián hótom ói giyé goi. Sabab óilde ki, iba zena zaniya ekkán tuhuma elzam diya giyé de, zaniya maiyafua, ibar uore jalda, ibar uore hákam córiyotor. Allah subhanahu wa taala formadde ki, "الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة." Te ibar uore hókum 100 bari maron. Yani, kiyal goijjó né ki hoiyé? E maiyafua morotfua, ibaye zodi touba goijjé de óile, iba zodi touba gori pak mumen ói giyé de óile, pak mumena maiyafua óiye de óile, biya goron mazé hono haraj nai. To yiánor dolil, "وحرم ذلك على المؤمنين." Lofzo mumen córot asé yián mazé. Kiyá? Zodi iba pak daman mumen óiye de óile faribo, en buza zar. حرم على, mumen ókkolor uore de haram gora giyé de. Zodi ubaye mumen iman ainné de óile, ibaye zodi iman mani, iba ki din Islamottú neeli giyé óile, din Islamottú neeli no za, gunaye kobira goijjé de. Zena gorí en gunaye kobira. Ibar uore córiyotor ahkam jari ó. Te iba zettí touba goijjé, toubatun nasuha, iba pak ói giyé goi, zekkán wojaye biya goron nan najaiz hoiyé, yián sabab yián ki ói giyé goi, hótom ói giyé goi. Etolla iba zodi touba goijjé de óile morotfua ók, maiyafua ók, itara zani, zaniya maiyafua morotfua óileyo, itaralla biya goron jaiz, mogor córot de ki touba. Yián óilde kaulur rajih. Kiyólla ulama ókkole ekkán gorí ikhtilaf goijjé, hono osubida nai, ziyán kaulur rajih yián hoidde. Dusra part or mazé, one hoódde ki, kafera maiyafuain, masalan, Buddhist, Hindus, ono morotfuaye, endilla maiyafuain biya goron, endilla Buddhiste mumena imandar dase maiyafua biya goron, yián córiyotor mazé jaiz nai. Yián mutalleka Suratul Baqara 221 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formar, "ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون." Ayat wadeh. Allah subhanahu wa taala formar, endilla muchrika maiyafuare biya goron, zetún foijjonto iman no ane. Ende buijjó né hotá? Muchrek, yani muchrek maiyafua, muchreka maiyafua, muchrek morotfua. Taiyo, ar dinan ek gore hoilar, lamba ói zaibo de tolla. Ayator ejmal torjuma gorí de. Muchrek, muchreka maiyafua, muchrek morotfua. Duni zonore endilla, yani, masalan, muchreka maiyafua, mumen morotfuaye biya goron. Endilla, yani, mumena morotfuaye, maiyafuaye, muchrek morotfuare biya goron. Guitta gore bengiya. Córiyotor mazé jaiz nai, zetún foijjonto itara iman no ane. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Lekin, iyór mazé ekkán juzi hotá zana foribó de. Allah subhanahu wa taala Suratul Maidar 5 nombor ayator mazé formadde ki, "اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان." Ayat wadeh foriskar, zodi mumen morotfua kitabiya zodi óiye de óile, ahle kitab, Injil, endilla Tourat, ahle kitab zodi óiye de óile, itarare biya goron coran jaiz, kintu ulama ókkole hoódde ki hazar, al hazar. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Itarare biya cadi no goriba kiyólla, tuáñttu fuain suain óibo de, inore Isai banai felaibo. Inore kitabiya banai felaibo, musolmanottún ki gori felaibo, hotai felaibo. Ere ki hoódde ki? Hoódde cúndor gorí zedin Islamor dormor mazé zin mohór tohór dóra asé, zin arkane kalla, zin cúrut asé, zin zodi mutawafir óiye de óile, kitabiya loiyóre neka goron jaiz. Kuran Córif or mazé hoór, Zodi muhótte hoódde cúndor gorí dedde óile, kintu ulama ókkole hoódde ki, endilla no goijjó. Kiyá hoór né, fuain cúain budi unore ki banai félaibo? Yohudi banai félaibo. Isai banai félaibo. Etolla ahale kitab óile uddá, córiyotor mazé jaiz dile uddá, tuáñra no goijjó ahale elomor kire? Rai. Kintu córan mane nai. Ulama ókkole hoódde no goijjó, córiyotor mazé jaiz dile uddá. Kiyá? Tuáñr nosol hóraf gorí félaibo ítara. Te etolla bóliyore, yáni húlasa hotá óilde ki, zetará mucírek asé, oin fuzer, goru fuzer, Hindus, endilla Buddhist, iín loiyore katan neka gorón jaiz nai. Te onora añárar decór mazé ekkán mochúr ki hoi faro na? Hoódde moli ókkole gail dile bou sára ói zagói. Añí onor mesal yián cúndor gorí buzái didde, mesal diyore buzáibolla saidde. Hoódde moli ókkole gail dile bou sára ói zagói, hoi ekkán mochúr nai. Yián mosala endilla de no. Ahale elom zetará asé, ulama zetará asé, ítara Kuran Córif zane, hádis zane, hádisor hotá hoó, Kuran Córifor hotá tará hoó, ítarattú elom asé, córiyotor elom asé. One zodi córiyotor elom ínore zodi gail diyé de óile, ehanot goijjé de óile, ínore, mani, ulume córiya ziín asé, ínore zodi tuñí inkar goijjó de óile, zani fúni, e turotor mazé tuñí din Islamottú neeli zaibagói, murtad ói zaibagói. Zodi murtad óiye de óile, tuáñr bou zibá asé mumena, tuñí murtad ói giyói. Óte ítara duniyar dorbar mazé kaziye forók gorí dibo de, akde neka yián. Hone gorí dibo de? Kaziye. Uggúa molire gail diyé mottor ene otometik bou ibá sára ói zaibo en no. Yián kazir dorbarot bisar diya zaibo, bisar ónor baade kaziye forók gorí dibo, ítara duniyar dorbar mazé akde neka. Añárar decór mazé hoóde moli ókkole gail dile mottor bou sára ói zaibo bóli. Endilla uggúa golot hotá asé niki? Moli ókkole gail dile bou sára óito, iín ki hotá? Kéyal goijjó né ki bái? No, manúic zodi hono elomore ehanot goijjé de óile, córiyotor elomore, Kuranore, hádisore, zani fúni, e surotor mazé manúic ibá murtad ói zaibo goi, to murtad ói gele goi, kaziye duni zonor dormiyanor mazé akde neka asé de, yiánor forók gorí diya de. Mosala endilla. Han bori zani rakíba. Ére uddá zodi murtad ói gele moddor akde neka zodi forók gorí diya foredde óile, to tuñí mucrik, Buddhist, Hindus, iín keéngorí biya goríba? Katan la yajuz. Nosse koti dara sabit. Acá gorí eddur foijjonto onor dunu sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka gorí faribó náki no faribó? Hotá buzí faijjó né, fes mikká de sual. Uggúa maiyafua mesal torore biya goijjé uggúa maincé. Biya gorí baade asé, hélobote sóiya faiye, hélobote sóiya faiyóre butir agottún buti no goré. Te maiyafua íba ítattún no hárer, no háriyoré baade asé durot. Hé maiyafua híbar bóin uggúa ítattún de asé háitte. Te ibáre telak no de, buti no goré, lekin telak no de. Te telak no diyóre maiyafuar bóinore íte biya gorí faribó náki no faribó? Uggúa maiyafua biya goijjé, ek bosór zerfua ariya. Te biya goijjé, biya gorí baade hélobote sahiha fa giyé. Kintu dekédde maiyafua talle no háre. Kintu akde neka óiye córi bafe, hélobote sahiha fa giyé. Te abar ítattún bour bóin, cóñço bóinore tattú fosón óiye. Ibáre eddúror mazé bad di cóñço bóinore biya gorónnan jaiz asé né, talak donor age? Añár báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé, awwalan añár báiyore hoó zaibo de, onottú zette maiyafua íba biya gorónor baade, hélobote sahihar baade zette maiyafua fosón no. Toi íbare sári felaibár agottú ká íbar bóinore biya gorá foré tuáñttú? Añí tuáñttú sual gorí de uldha. Tuñí ze hoódde ki, boro bóinore añí biya goijjí, dekí de cúndor candor no, añár mon mote no, étolla íbar cóñço bóinore biya goríbolla sair. Kintu íbare sári felaibár age, zibáre biya goijjí íba ariya. Talak, kobole talak. Te añí hoitam saidde, te tuñí, tuáñttú zette no háre, tuñí íbare sári felo. Sári félaiba, ade cóñço boinoré biya goró. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Honó háraj nái. Te tuñí abar no sári baade ar uggwá biya goittó sór. Yián keéngori jaiz óibo? Yián to sual uddá no óiyer. Sual uddá no óiyer hoór de. Prosno uddá no ór. Kiyá buli hoilé, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, "وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف." Islam aiyónor baade, baadal Islam, duwá boinoré ekku motta joma gorón, uggwá morotfuaye. Duwá bou hásiyote, yián coran jaiz nái. Tuáñr akdom ekkán mazé zette asé, bou, boin dhoóñr gua. Te tuñí ibáre keéngori biya goríba? "وأن تجمعوا" en hoó de. Joma gorón, joma gorón, milon. Akdom ekkán mazé. Yián jaiz nái coran. Nosse koti dara sabet. Há, albatta tuáñttú zodi cóñço háñlire zodi fosón óiye de óile, ibáre saf sutura gorí félo, tolak di félo. Tolak diba diba mohór hotá hotá zin asé bekkín di. Héluwot asé hiyá zette fa giyé, kamel mohór di féla foribo zerfua ibáre. Zibá fosón no óiba ya. Kamel mohór di féla foribo, héluwot asé hiyá fa gilé. Cáhi ke tuáñttú dukúl fa no za. Milmila fa no zaile uddá héluwot asé hiyár dara kamel mohór di féla fore. Raji koul mote ektelaf asé. Ulama ulama bainor mazé ektelaf, kintu raji koul mote kamel mohór di féla foribo. Héluwot asé hiyá fa gilé. Héluwot asé hiyá mani tuñí en zagar mazé millo. E zaga yián or mazé miya bibi milmila fon or mazé honó cise banda no de tuáñre. Yián ore héluwot asé hiyá hoó. E surot or mazé kamel mohór ibáre di, ibáre sári félai. Tui tuáñr, yani, asé bour, tuñí zibá biya goijjó, ibá cóñço boin ibá zodi tuáñttú fosón óiye de óile, ibá zodi tuáñre fosón goré de óile, tui ibáre biya goró, honó háraj nái. Lekin qabl talak qat'an jaiz nái. Cúnke tuñí duwá boin ekkuare joma goijjó de hotá yián sabit ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.